Una presentación de... Oh, Jesus. Amigas, amigos, conocidas, conocidos, gente de mi linaje, gente de mi tribu. Les dejo acá el cuarto video de nuestro viaje desde las costas del Maule hasta la ciudad capital, Santiago. Asimismo, este corresponde al video 19 de nuestra temporada. En esta parte cubriremos aproximadamente alrededor de 21 kilómetros, que es la distancia que separa la localidad costera de Iloca y la zona de los árboles sabios de los bosques de Vichuquén. ¿Por qué los árboles sabios? Por la cantidad de dichos, refranes y enseñanzas que ellos cuelgan de sus troncos, con el fin de que el ocasional o el viajero frecuente se lleve un poco de su sabiduría. Amigas, amigos, conocidas, conocidos, gente de mi linaje, gente de mi tribu, saludos, un abrazo, gracias, suerte.
dato pintoresco de Duau es su particular forma de recolectar algas marinas utilizando carretas tiradas por caballos directamente en el mar. Los algueros locales entran al oleaje con carretas de madera. Cosechan principalmente cochayuyo y luga marina. Es de los pocos lugares en Chile donde se ve esta técnica agrícola aplicada al océano. El contraste de los caballos entre la espuma del mar Pacífico es un espectáculo fotográfico imperdible. Lapimavida es la capital indiscutida del papaya chileno, en el sur del país, desafiando el clima frío de las zonas gracias a un microclima único. Las papayas suelen crecer en el norte chico, como La Serena, pero aquí prosperan de forma natural y dulce. Los cerros protegen el pueblo del viento frío, creando un oasis de calor ideal para estos frutos. Lapimavida es famoso además por sus vitinillas,
mantas tradicionales tejidas a mano por artesanales locales en telares rústicos. Infiernillo, ubicado justo al norte de Lapimavida, en la comuna de Vichuquen. Es que su temible nombre no se debe al calor, sino al estruendo y la furia de sus olas de invierno, las cuales dieron pie a leyendas sobre el mismísimo diablo. Los antiguos habitantes del sector aseguraban que el diablo se paseaba por esos enormes roqueríos. Para ahuyentar las malas energías, los lugareños terminaron instalando una cruz en el cerro. En invierno, las fuertes marejadas golpean las formaciones rocosas con tanta violencia que el agua se recoge y explota con un rugido ensordecedor. Ese espectáculo imponente hizo que los navegantes y vecinos apoderaran el lugar como un pequeño infierno o infiernillo. A pesar de su nombre agresivo, cuando el mar está calmo, se forman espectaculares pozones naturales entre las rocas. Es uno de los escondites favoritos del Maule para los pescadores deportivos que buscan lenguados gigantes. Ofrece un contraste visual único en la zona, ya que su extensa playa de arenas negras colinda directamente con empinados cerros cubiertos por un denso bosque de pinos.
bosque de árboles sabios. Destaca entre árboles más antiguos y sabios la gran estrella en el famoso árbol gigante de la Reserva Nacional Laguna Torca, un espécimen que esconde un fascinante secreto botánico e histórico. A diferencia del bosque esclerófico chileno que lo rodea, este coloso de más de 40 metros es una secuoya Seperviren, originaria de Norteamérica. Fue plantado allí hace décadas como parte de antiguos ensayos forestales y, gracias al agua de la laguna, creció de forma desproporcionada. Su tronco es tan inmenso que se necesitan entre 5 y 6 personas adultas tomadas de las manos para poder rodearlo por completo. Para visitarlo existe el sendero Árbol Gigante dentro de la reserva. Es una caminata corta y de baja dificultad, ideal para llenarse de energía y respirar el aire fresco del sector.